Surviver ella natira. Con grev ei quei pel cristian modern del ventinavel tschentaner? Ed el sentiment che che rivess Giürgia ir per 10 dis ant la natüra che rivess tres. Daco vul zatgi insumma far quei voluntariamein? Das Leben in der Natur oder näher zu der Erde leben ist für mich zur Lebensversicherung geworden in dem Sinn. Ob ich so rum bin, ob ich gar keine Kleider habe oder ob ich Kleider und ein Messer oder eine Tasse habe, das spielt keine Rolle. Und das schenkt mir tatsächlich ein riesengroßes Vertrauen. Ich kann jederzeit gehen, ich kann einfach raus in den Wald und ich lebe draussen. Quei film raquenta dalla veta selvadia. Da zatgi che ha viviu in entir onn giuadò els uauls dall'America. Da stad ed unviern. In der Natur nun habe ich mai tema. Also ich weiss klar, ich muss bewusst sein, was ich mache, ich muss bewusst sein, wie ich mich verhalte. Aber wenn ich mich richtig verhalte, dann ist die Gefahr relativ gering, dass etwas passiert. Ed er jeu mon el decuors da quei film a mes cunfins. Per emprender tge che quei vul insumma dir surviver giuadò ter nus cun quasi nuot. Che quei schi grev per mei da surviver ella natira e che vegn schi a mes cunfins en mo quatter dis e quatter notgs. Quei fa schon un'impressiun. Durant in onn sun jeu stada scolara dalla natira. Egl unviern vai jeu empriu da leger ella cun tut ses massa fastitgs e ses messadis. Igl entir onn sun jeu ida da tutt'aura a mintga stagiun. E quei semplamein per esser ella natira. E forse per sepreparar mentalmein silla finiziun da quei onn. La fin d'in onn da scola per daventar pedagoga e trenadra dalla natira. In onn che ha restiau mei culs skills chi drova per insumma empruvar da surviver giuadò. E suenter in onn emprender e planisar in trip da surviver cun mia gruppa da conscolars es ei schi lunsch. So, jeu sun uss cheu vid pachetar mias siat caussas per ina gronda challenge, ina survival challenge che jeu vai da far sco finiziun da quella scolaziun. Quei vul dir, sun uss grad aschia in tec vid studiar tgei caussas che ston dispet vegnir cun cun mei. Quei ei inaga segir miu resti ed lu vitier è ina jacca caulda aunc che tegn jeu la plievgia. Lu vein cheu ina termos, segir è practic. Resti liung suten en cass ch'i fuss la notg u freid. In cunti cun ina buna resgia. Pasta da dents e barschun da dents ston per mei aber schon era vegnir cun. Allura vein cheu aunc in sac per rimnar jarvas ed aunc snacks, in pèr nuschs ed fretgs sechentai. Sch'jeu vegness uss propi en ina situaziun ch'jeu drovel dispet zatgei da miar per tener trai. Sco backup studegia jeu da prender cun in sac da durmir. I dà persunas quellas van mo o cun in cunti e cun quei che han vi dad ellas. E per mei fuss quei ussa schon lunsch viaden ella zona da panica. Yeah, sun spaniada. I va liber. A nus essan sin via tier nies plaz, nua che nus vegnin a seretrer pels proxims quatter dis e quatter notgs. Ei in sulom che s'auda mia famiglia ed oz vai emprem inaga per emprender d'enconuscher quei liug. Es ist aber nicht schon alle Bäri weg. Nein, nein. Wäre ein bisschen asozial. So nach dem Motto, ich han, ich han und die anderen können schauen. Pels proxims dis dependa nies cletg buc mo da tgei che nus anflein per miar, mobein era dalla dinamica dalla gruppa. Ed jeu sun leda Da vegls da meia vart ch'han fatg cun mei el davos onn da scola. El bostger Jonathan, el Pascal, scolast, l'Astrid, conductura dalla viafier, e la luvrera da giuvenils, Lia. E per nus hai oz emprem inaga num emprender d'enconuscher els prighels. Sper plontas che san curdar datti ein per auters prighels potenzials. Zeccas, plontinas tursagadas, problems da circulaziun pervia dalla midada da nutriment e da quels dis da calira sco oz cun 30 grads buc beiber avunda. E perquei datti per entscheiver in sitg aua frestga che nescha directamein or dad ina fontauna cheu ella tiara. Gutes Wasser, gell, Männer? 1A. Suenter meins ella tscherca dad in liug, nua che nus savein baghiar nossas tegias pintgas per durmir. Mintgin da nus enquera siu agen letg. Du bist jetzt breitschultrig. Ja, es passt gut, ich kann schön. Schon. E tuttina stein en ina distanza che nus udin in l'auter ella notg pel cass dals cass. Also für eine Siesta am Tag. Lu ein um i vid il baghiar nies shelter, nies igniv per durmir avon ch'i vegni stgir. Empriu co ins baghegia aschia ina tegia per durmir, vein nus en nossa scola dalla natira a Trin. Nies scolast Marcus Vogler ha presentau a nus el decuors digl onn differents models per shelters cun material dalla natira. Okay. Quei cheu dat in schinumnau scout pit. Ina tauna ella tiara che tegn caul da tutta aura. Secolligiar culla tiara, quei ei la visiun tenor quella che la scola ei vegnida fundada avon 15 onns. Igl ei buc mo la visiun persunala da Marcus Vogler, mobein era quella da scolasts dad el, ella quala ch'el hagi astgau crescher viaden. A durmir giuadò seigi impurtont per secolligiar culla tiara. Um mal einmal rausgehen und näher zu der Erde leben, einen Survival-Trip machen, klein oder gross. Das bringt einem zurück zu dem Gefühl, verbunden zu sein, weil man merkt, was es braucht, um am Leben zu sein. Was die Landschaft direkt muss uns immer schenken, damit wir am Leben bleiben können. Und es fängt so ein ausgleichende Gefühl an wachsen. Ich will etwas zurückgeben. Ich will auch etwas schenken, weil ich komme ja ständig über, sonst wäre ich gar nicht am Leben. Emprender da surviver en in cuors ei ina caussa, mo da lu stuer far sez sur plirs dis ei in auter perchel sez. Miu conscolar Severin ei optimistics. Ed el sentimaint che che rivess Giürgia ir per desch dis ant la natüra e che rivess tres. Aber er be cul savair che mia mentel es avuonda ferm per er ster desch dis senza manger. Aber na pervi da tschei esse ei riv propcha sustgnair culla mangiativa sur quels desch dis. Nies letg pren plaunsiu fuorma. A mintgin e mintgina da nus sa sepreparar mentalmein da passentar duront il cuors in'emprema notg en cheu. Tgei ch'i drova segir è per surviver giuadò ei la habilitad da far fiug cun quei ch'ins anfla. Machen, ist eine von diesen Feuertechniken anschauen, die wir sicher alle schon gehört haben davon oder sogar schon ausprobiert haben, wo das hier Ed escha nus emprendin ella scola da natira bia caussas practicas per surviver, ei ina gronda part dalla scolaziun è da capir el senn davos tut quellas stentas. Persönlich, als ich das allererste Mal auf einem Survival-Trip war, in dem Sinn, 10 Tage lang, nur mit Messer, eine Blechtasse hatte ich noch und Kleider, die ich hatte. Dort habe ich das so an Leib und Seele erfahren, was ich wirklich brauche und was ich die ganze Zeit will. Und da gibt es eine grosse Kluft dazwischen, glaube ich, in der modernen Welt. Das, was wir wollen, warum auch immer, Gell? Das ist, das ist nicht sagen, ist nicht berechtigt oder ist berechtigt, wir wollen einfach. Aber was wir wirklich brauchen zum Leben, ist etwas anderes. Das ist das, das sind sozusagen auf Englisch die Basic Needs. Und die Basic Needs, das ist wirklich nur Shelter, etwas, das dich schützt und warm gibt. Feuer, das ist für uns Menschen so, weil wir das brauchen im Winter und weil wir es brauchen zum Wasser trinkbar machen und wir brauchen Wasser und wir brauchen Essen. Das ist alles, was wir brauchen. Aber es gibt auch ganz viele, die ich will. Und irgendwo zwischen denen ist vielleicht das Leben, wo, wo so darf wieder sein auf der Erde, dass es nachhaltig wäre im Sinne von, hey, die Generationen, die nach uns kommen, die werden auch auf der Erde können leben und nicht in der Wüste landen oder so irgendwie. Anavos egl uaul vegn ei gleiti stgir e nos maguns reguden schon in'uriala. Mo far fiug cun material digl uaul ed ina corda drova temps. Bien che Pascal ha trenau quei da bia. El ei nossa gronda speronza per oz. Ferton mein Astrid ed jeu per jarvas. E quei vegn empriu ella scolaziun. Timian, flur piertg, flur nuorsa, urticlas ed empau auter. Quei sto tonscher per oz. El camp fai fem. In bien segn. Sieht nach Feuer aus. Es raucht. Ja, willst du das zum Spalten? Success. La suppa per l'emprema tscheina ei sil fiug. Uss drovi mo in pèr tschaduns. Also ich weiß nicht, wie eure Meinung ist, aber wir essen jetzt einfach so weit, wie der Löffel ist. Also die Suppe ist okay so. Gut, dann wünsche ich euch. Gut, anscheinend. Ja, das habe ich aber heute noch mal. L'emprema e segir buc la davosa suppa da jarvas po emplenir empau ils maguns vits e fa cunzun bein alla morala. Ed ascheia meins a letg, culla davosa glisch dil di, e sperein da saver serrar in egl e rimnar forza per tut quei che spetga nus els proxims quater dis. Igl uaul sededesta, a nus cun el. Mo mei a sien ei buc stada profunda, gnanc cun sac da durmir. Jeu sun buc la suletta, era il Jonathan, che ha buc cun in sac da durmir, ha quasi buc durmiu. Ja, weil ich den Shelter gegen talaufwärts offen gelassen habe oder noch gestern noch nicht dazu gekommen bin zum Einpacken oder zumachen, dann hast du die ganze Zeit Wind gehabt. Und ja, es war recht frisch gewesen. Wie hast du geschlafen, Lia? Ich habe gut geschlafen. Gut? Ja. Wirklich? Also manchmal bin ich ganz klein verwacht, aber nachher bin ich eigentlich gerade wieder eingeschlafen. Ich glaube, ich bin dreimal verwacht. Per entscheiver il di dat ina surpresa. Wow! Las ragischs dalla grefla da giavel. E quella vegn ad esser ina biala alternativa sera suenter la suppa da jarvas chi dat oz da solver. Das ist der Löwenzahn gewesen. Das Bittere übertüncht alles. Es ist jetzt nicht fein, aber ich finde es auch nicht grusig. Ja. Das definiert es, glaube ich, ziemlich gut. Suenter solver eis ei da finir ils shelters, culla speronza che la proxima notg vegni per tuts aunc in tec megliera. Mo la stuncledad suenter la davosa notg e la fom muossa uss schon siu effect. Il level d'energia ei bass e nus tuts cumbattin mintgin sin sia moda. Quei che nus empruvein da far quater dis ha ella fatg sin ina semeglionta moda duront in entir onn. Vivian Putscher ha fatg la medema scolaziun sco trenadra e pedagoga dalla natira a Trin sco jeu. Mo ella ha vuliu dapli ch'in trip da survival dad in pèr dis. E perquei eis ella s'annunziada per in schinumnau year-long. In onn giuadò els uauls dall'America del Nord. Ensemen cun ina gruppa da quater autras persunas ha el entschiet quei onn la stad 22 cun dar giu tut siu possess persunal. Survegniu han in cun ti ina biala ed empau resti. Dasperas in sac da durmir ed ina tenda per las empremas jamnas. Suenter han ei viviu en tegias che han baghiau sez. Senutrir eis ei surtut da quei che la tiara ha dau ad els. Ei ei stau in onn accumpignau dad ina scola da natira e mintga per dis ein els guides vegni sperasò per mirar sco ei va. E magari han ei purtau cun zatgei da miar, per exempel in animal che è vegnius en in accident. Quel ha lu dau ad els energia tras la carn ed ord la pial han ei fatg cozzas ni saccados improvisai. Ed era sche Vivian era preparada tras la scola da natira a Trin, hai dau ina ni l'autra sfida. Hi, i den sul blers mosquitos, sul blers. Cu che sun i in let, i d'eira i d'eira nair dels mosquitos. Tü est indrumanzà cun quist zzzz e tü est sveglià cun quist zzzz. I d'eira ün mumaint e e sun sveglià a la bunura e tuot che zzzz e sun i a pischar da che inavo e ed era là e n'ha pensà: Eu nu poss quai pü far. I nu va, i nu va. E ed era bei a cridar. E sun ia davent dals oters e nu leva vezair ad ingün. Ma els han vis a mai e sun gnits da mai. Alura hana dit ch'els den listess punct, che minchün es stat sü e e nu poss quai pü far, quai es memma bler. Und einfach zu sehen, dass es mir nicht nur mir so gegangen ist, sondern uns allen, hat dann schlussendlich geholfen, dass ich gefunden habe, okay, ich mache weiter. Ein Tag nach dem anderen. Irgendwie habe ich es geschafft. Tras quei onn ha Vivian empriu bia. Far fiug, leger fastitgs, s'orientar ella natira grazia al sulegl e las steilas, anflar aua, baghiar in da casa cun agens mauns. Mo dasperas hagi ella cunzun empriu d'enconuscher meglier sesezza. Viu tgi ch'ella seigi senza tut il comfort da nossa civilisaziun. Ed era sch'ella hagi schau encrescher per certas caussas, cunzun il Damian ina duscha caulda, viva ella naven da lu bugen cun pli pauc. Per mai fa quai ina differenza che sun dadovart ed ena uschè ün grill cun ün rost e tot e uschè ün üna tecchi e ün plat per mangiar. Quai es ün oter sentimaint scu co che sun ora scu uossa. Che n'ha meis fö, meis vess e la natüra. Id es per mai pü pur, pü verbindend. Id es ün pa sco ün urinstinct che sun e sun a chasa. Anavos egl uaul. Jetzt die fünfte Zecke, die ich abknüble heute Abend. Fünf heute? Ja. Und gestern? Ah, schau, da ist gerade die nächste. Eben war das auch schon so, Da, als wir zusammengesessen glaub. Und sie sind vor allem mickrig. Ja, die sind so klein. Du hast auch gerade eine auf dem Bauch. Zeig. Du hast auch noch eine da. Nus tuts vein zeccas. El Pascal ha varga 30 en ina. Quei sta siu emprem magunar. Jeu drovel in bogn ed ina pausa da tut quei. Jeu per di treis ed jeu sedamondel sch'jeu poi tener trat tochen la fin. Con cumadeivel ch'i fuss uss el comfort da miu da casa. Mo jeu sun buca la suletta che fuss uss bugen a casa. El Jonathan ha schliet da better si, freid, mal el tgau, ei staunchels. La tscheina da fiasta cun quella ragisch dals bulius che nus vein oz preparau po el gnanc magliar. Morder sils dents ni rumper giu, ina decisiun che mintgin da nus sto prender sez. Ina part da nossa scolaziun ei era stau ei emprender da metter traplas. Quei vegnin nus buc a druvar duront nies trip da surviver. Emporta buc con gronda che la foma ei. Buc mo perquei che metter traplas ei coga grev, mobein era perquei ch'ei ei scumandau. Mo Markus Vogler crei ch'i savess dar in mument ella historia, nua che in skill sco quel savess puspei vegnir necessaris. Lehrer von mir, die sagen das ganz konkret, ja. Dass wir zusteuern auf ein, ich würde sagen, nicht unbedingt Worst-Case-Szenario, aber Bad Case. Dass die einzige Möglichkeit wird sein, sich als Kind von der Erde wieder zu bewegen und verstecken können und lang nur im Wald leben, dass man dann wird können safe sein, wenn es ein bisschen Worst Case eintrifft. Ja. Und das so jetzt in der heutigen Zeit von der Globalisierung, das ist also mit der Corona-Geschichte und sonst Sachen, die passieren, das ist das ziemlich real gewesen, in kurzem Moment, gell? Sehr schnell hat dann auch das Mehl gefehlt in den Regal und so. Und da hat man einfach gespürt, okay, das ist glimpflich gewesen. Und gleichzeitig passieren all die Kriege und so. So ist so das Leben in der Natur oder näher zu der Erde leben ist für mich zur Lebensversicherung geworden in dem Sinn. Das Einzige, was mein Leben wirklich versichert, ist der Skill, die Fähigkeit, die ich mir die ich gelernt habe, die ich mir antrainiert habe und die ich immer noch daran am Üben bin und daran bleiben werde. Und ich hoffe, einen Haufen damit zu inspirieren, das auch zu fühlen, in ihrem Herz, in ihrem Körper. Und nachher müssen wir nicht aus der Angst heraus handeln, sondern einfach aus dem Bewusstsein dafür, hey, wir möchten ein Teil sein von der Erde und wir möchten ein Teil bleiben von der Erde als Menschheit. Gell? Nus essan ferton arrivai til davos entir di da nossa challenge. Ed sche nus essan tuts aunc cheu, maunca l'energia plaunsiu tier mintgin e mintgina. Io voglio Tee, dat noch Tee. Aschia era tocca nus piuttosto il tgierp che pudeva buc, sent'jeu che il grond cumbat entscheiva plaunsiu el tgau. La davosa notg è stada la mendra. Jau hai quasi buc durmiu. Jau hai dau urezis ed yeah, jau sesentel grad aschi fleivla. Vai fom, vai freid, lezi a casa. Jeu sedamonda in tec da co ch'jeu fetsch quei. Vai per mussar si a mi zatgei, mussar a tschels ch'jeu vegn da Dio e surviver quater dis, quater notgs egl uaul, vai per quei film. Aber jeu crei che el medem mument schabegia in auter process ed gliez ei il process da puspei veser tut cun auters egls ed quei crass schon suenter quater notgs e quater dis co jeu patratgel schon in tec auter vida da casa. Tut quei ch'jeu hai, las persunas entuorn mei, il da mia, in curtin, ina casa, in suttetg, in auto, quei ei luxus. Ed jeu sai che magari el mintga di emblid'ins quei. A vegn schon in tec cumadeivels ed jeu crei genau quei es ei da co ch'jeu less far quei. Jeu less puspei sentir tgei cletg che jeu hai cun tut ch'jeu hai. Ed saver esser engraziaivla per tut. Ed jeu quei ch'jeu crei ina moda co ins sa far ei. Aber forsa dessi era autras vias, jeu sai buc. Vias che buca aschi stentusas. Ai, ai, ai. E sco endadens seia grad ordador. Mo nus anflein schurmetg en clavau e tenin la dira duront in davos stemprau. Es ist Dienstag! Wahrscheinlich wir haben es geschafft. Hey! Was haben wir hier? Survived! Wir haben survived! A nus resti mo pli da dir engraziel. Per tut quei che ha nutriu e purtau nus els davos dis. E per tut las lecziuns che nus astgein uss prender cun ed integrar a casa.